Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер! Хабарлар тоозыл пардылар. Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Пістің ӧбекелерібіс пай кибірлерібіске пурунғы тустаң сығара тудынҷаңнар. Телевидение пастыра даа ӧсчеткен тӧлге пос чонынаңар кӧп чапсых пілістер читірілче. Ууҷалар кибірлердеңер ниме чоохтапчатханын кӧріп алаалар. Чонның чуртазы кибірлернең пик. Че амғы туста кибірлердең полар тӧреен тілібісті дее ундутчабыс. Кибірліг кип-азаабысты киспин, ас-тамаабысты чібин сыхтыбыс. Мының алнында, тізең, пістің чонның чуртазы прай кибірліг полған. Улуғ кічіг ол нимее тудынҷаң, улуғлар кічіглерні ӱгретіп, тӧлдең тӧлге ол піліс пиріліп одырҷаң. Ол оңдайды мағат тутхан кізібіс. Плат чох чӧрбеҷеппіс. Хастыларыбыс килізох. Пазыбысха ноо ниме киліссе, аны ла салыпчабыс. Хастыбыс пазыбысты кӧрбезін пістің. И адын адабаҷаппыс, тисчебіс анаң. Ортахтаң тис чӧрчебіс піди. А чағын чӧрбеҷеппіс ағаа, хастыларыбысха. Улуғлапча, ол улуғлааны оларды. Я, хастыларын улуғлапчатхан ол. Мының алнындағы чон иди улуғлаҷаң, пісті иди иткеннер. Тисчебіс, ары тігҷе, мынҷа чӧрлеҷеппіс, оларға чағын чӧрбин. Анаң плат сал иде соорбассың. Плат чох ползаң, хастың килізі, ноо ниме холға кірер, аны пазыңа сатчазың. А иди чуртағлаҷаппыс. А ирге парчатханда че хайди, тут килгеннер бе? Тут килгеннер, конечно. Ат хостап ал парғаннар, хаңаа тарлааннар, тут килгеннер. Сағам этнографтарның книгаларында кибірлердеңер прай даа ниме пазыл парған. Че кізі позы чоохтаза, уламох чапсых. Аннаңар пала-пархалар ӧскір салған улуғ пілістіг, ус холлығ ууҷаларыбыстаң кибірлердеңер сурастырғабыс. А ол кибірлерін піс хайдаң, піс паспаабыс аны. А той итчетін кибірлерді пілчем. Ниме, харындастарға хыс тут килзе, тураны, піс кизек ал полғабыс піди, прай огородын. Ол аттығ чӧріп, ӱзе пирҷеңнер. А аттығ чӧріп, иди ӱзе пирбезе, тадар ибірліг кізі, тадар ибіні ӱс хати ибір айландыр чӧрҷеңнер ол хысты. Аны кӧргем. А ноға иди итчеңнер? Чахсы чуртазын, пайлығ ползын, паллығ, маллығ ползын, хустығ ползын. А пазы иди итпезе, ӱс ағас піди палғабыс, аның ӱстӱне ниме тастабысчаңнар. Аның алтында хыстың сазын анда ӱрҷеңнер. А ноға ӱс ағасты иди? Алачах тіп адаҷаңнар. Ноға? А ол піди ӱс ағас, піди, аның ӱстӱне сас алачах тіп адаҷаңнар. Ол алачахтың істінде ӱрҷеңнер улуғлаан хыстарды. А ноға иди итчеңнер? Ноға алачах итчеңнер? Аны чоохтап поларзар ба? А улуғлаан кізілер иди, хысты улуғлаан кізілер иди алачах итчең полтырлар. Минің асабаҷам хонғанда иди алачах иткеннер. Пастағы ипчізінің тузында алачах итпееннер, хысхыда полған. Ікінҷі ипчізін чуртаанда кӱскеде алған, алачах итіп, алачахтың істінде сазын ӱрчең, анда кӧргем. Ікінҷі ипчізінге сас ӱрген? Я. Я. Пазы иди алачахты имеҷеңнер, пазы харындастарына тулуптығ чӧріп, тепчелег чӧріп пазырып, сурынҷаңнар, маллар, нимелер пирҷеңнер. Кем ноо ниме пирер, пірее подоска, тӱзік час, подоска, одеял, ноо ниме кирер, маллар пирҷеңнер. Ідістіг чӧрҷеңнер. Тепче алаан тіп чоохтасчаңнар, адаҷаңнар аны. Тепче алады, тепчеліг алады. А пазы итчеңнер ниме? Петрок аҷамның очы-оолғы Аполлон аҷама хонғанда. Аның, но, ипчеге салған ол тоже. А позы оол полған. Чілең тастап, чілең тастап, той иткен. Пызырып алча, Оң тулин ӱрген кізі тастапча. Ол чылыңны пызырып алча, чылыңны алып алып тастапча. Аны ол піди тастапча, ол кізі чазыр парып. Чылың тастаза, аның соонаң читкен кізі ӱс хати тастапча, алай холдаң алып полбас, типчелер ырах. Ӱс хати алып тастаза, анаң аны хаап алза, ӱзінҷізін алып алза, ол тоозы тобырахлығ пол парча. Хара ла пол парған хысхы таалаан. А анаң самый улуғ апчах полза, ол улуғ апчахты хырып алып, айахпаң арағы тудып, ол хурға аны хыс сала пирчелер. А ноға иди чіли? А вот улуғлаан, ниме, ол чылың тастаан той полза, самый улуғ той. Ам мин ох чолғым айт пирерге иткем иди. Амдығы палалар же охсанызы кирек. А хынминчелер, одырып аларға кирек. А мының алнындағы тойға хынминчелер. Сынап таа чуртас пос тӱзедіглерін кирче. Кӧзідімге, сағам пала тӧрізе, прай саринаң имҷілер полызии пирілче. Мының алнында че хайди полҷаң? Минің ӱстӱмде ӱс пала турғаннар, анаң іҷем позының чирінде таап, анаң ибінзер кӧзенектең мині киртірлер. Анаң, ну, сӧстер полған полар хайдағ, ну, ну, андағ иди палалар турғаза, иди итчең полтырлар. Анаң туңмаларым хайтпаан искен. А пала тӧрізе паза аны хайди идерге кирек, ниме, хазых ӧссін тіп? Андағ-мындағ ниме чағын кирбезін, хазых ползын тіп. Узуп чатса, обычно мының алнында пубай полҷаң. Пубай хыринда сасчаң. Мин позым тоже пастап тудынмин, арах полғлаам, иди идерге чоохтааннар, иди итчең полғам. Ну, халғаннары хазых чӧрчелер. А палалар кічігде читіргезер піс? Кічіҷекте, кічігде. Пірсі 1 час 7 айлығ тӧреен, пірсі совсем кічіг, чарым частығ хуруғ. Анаң соонаң иди пол, ну, пала тудынмин, скандал улуғ полысхан. Анаң иди ӱгреткеннер аны. Хайди ӱгреткеннер? Ну, чтоб пала хорыхпазын, хараазын, ниме, андағ-мындағ, ниме. Узуп таа чатса, хыринда ниме сах салтырлар. Кірістіпсезің, анаң тіпсезің, чағын, андағ-мындағ ниме чағын кірбезін. Чоохтан салтыр. Кічіг палаларны ӧскір поларға сидіксі, а кибір хоостыра че нимедең иди хайраллирға кирек полған, хайдағ-да нимедең? Хайдағ-да ниме урун парча. Нимедір ол? Я вот пілбинчем, вот, обычно ам даа пірееде иди пол парча ол. Вдруг піди істің толып сыхча. Анаң ниме, кӱл алып алып, піди ибіріп алып, ну, тастап, тастап. Істің легче становится. Вот хайдағ-да ниме урунча. А ноо ма, аны хайдаң пілер. Ол полған на кізее бе, алай палаларға ла? Полған на кізее урунча ол. Палаларға тем более, піди тың, тың ылғапчатса, уже знаешь, что ол чё-то с ним. И анаң аны хайди. Анаң хайди идерге? Ну, иди. Пала иди тың ылғапчатса, че? Ну, хайди-да, кипнең саапчабыс. Кипнең? Я. Хайди? Піди. Ну, піди істін алып ал, чоохтан, чоохтан тастап. Иди хараа ылғапчатса, иди ниме тіп, ниме тіп тастапча, вроде успокаивается полча. А хайди ибірерге кирек? Ну, пала ылғапчатса, аны иркін хыринда одыртып алча. И ниме, ол істінең песке ниме тіп, молитвообразно хығырып ал. А ол паланың иди саап-саап. Кӱн хоостыра ма? Ну, я, піди кӱн хоостыра, саап-саап, анаң андар ещё ноо ниме-де урун, ну, чоохтанчазың анда. Ниме чоохтанарға кирек? Ну, хайди, хайдаң килгезің андар, хурунар турунма. Тіп анда, ну, всякий позың сочинять пол, тастап, тастап, ол істіні тастап, сезің тасхарап халдыр. Паза киспинчезің ол ыстаны? А, ну, ох, итпес. А ир кізінің ыстаны кирек. Ипчі дее кізінің даже кірліг полза, ещё лучше, говорили. Аха. А паланы ізіксер сырайнаң одыртты. Я. Анхаковтағы школада 37 чыл ӱгретчі полып тоғын салған Клавдия Егоровна пістің чонның чуртасха кӧрізінең, киртінізінең палғалыстығ кибірлердеңер илееде нимелер чоохтағлап пирген. Пір род пар. Кӱлге, ну, хайди тигі. Ол аңнап парғанда, ол кізі талған обычно чӧрҷең, тадарларның талған. Анаң ол талғанын алып алып, орнына кӱл ур сала пиріп китерлер. Анаң ол кӱлді ур сала пирген кізі, анаң ол хамға айланып, родха тарт салтыр, чтоб прай ол родтың кізілері талғанны сурап чізе и, ниме, ағыр, аны ағыр ӱгдезір салтыр олар. И вот ол родтың пірее кізі полза чізе, и ол пасха кізее тоже, видать, урунча. Анаң олардың адын адап тартсаң, проходит. Тус табыра халысча. Піс чуртаста сидікке урунзабыс, хайди даа улуғларыбыссар айланадырбыс. Олар ниме итчеңнер тіп, оларнаң чӧптесчебіс. Сағыста халған ма, мының алнында тайығлар итчеңнер? Ну, итчеңнер. Пістің тағ итігі, тағ иди адалча. Хайди, ну, хайди тайызың. Тигір тайызың. Тигір тайызың ол. Пар тигде тағ чығырыстың. Андар чӧрҷең полтырлар, анда пар. Мал сохчаң полғаннар, хой. Піс пір хати чӧргебіс ох андар. Ол да тигір тайызыңзар, тигір тайыға парғабыс. Кічігде бе, алай улуғда? Так, ну, чылларда. Мин ещё әлі тоғынмин, ну, ӱр нимес пол парды. Нинҷе чыл иртті полҷаң. Пу пістің завклуб Мария мында Тоскаракова. Ол ох завклуб полчатхан, ол пісті давай соблазнять полып апарғанда. Суғ, флягалы суғ, анда ещё ачой мында кир апсах полған. Ол адын кӧліп алып, пісті одыртып алып апарған анда. А ноға иткезер? Ноға сағынылғазар? Наңмыр чағбинча, и всё. Тигір тайығ кирек. Анаң хуруғ чыл полған іди. Анаң анда чабан ӱрекені, чабан ит полчаң, очика. Ол аның артын ӧрмелер, ноймалар, анда потхы итіп, аны костёр идіп алып, анаң анда нимелер, ну, анда ещё арағы полған, тайып, тайып. Ну, точно, анаң тӱсче полғанда наңмыр чаған. Паза улуғларыбыс сағам пик тутпарчалар тахпах кибірін. Чииттер аразында саблығ тахпахчылар чоғыл. Айтыста даа ортын частығдаң аралазып пастапчалар. Че ууҷаларыбыс тізең улуғларының даа тахпахтарын ундутпинчалар, пустин даа сал пирчелер. Шира аймаандағы Фыркал аалның чуртағҷызы Варвара Прокопьевна Тортукова пістің чонның саблығ хайҷызы Семён Прокопьевич Кадышевтің чеені, кӱрес палазы полтыр. Ол тайызының тахпахтарын ам даа ырлап салча. Ағарта чатыр ах чазы, ах ӧлең оттығ ах чазы. Ахтар чазының істінде айға сустала ӧскен. Тынымдар. Кӧгерте чатыр кӧк чазы, кӧк ӧлең оттығ кӧк чазы. Кӧктер чазының істінде кӱнге сустала ӧскебіс. Тыным читпин тур. Хаҷан даа яхсырлаҷаң. Аха. А постарыңның тахпахтарың пар ба? Тахпахтаҷаңзар ба? Хырдаң хырға ойлиға, хыр ох адымның чибері. 40 тахпахты кӧглиге, хыс ох позымның чибері. Ойдаң ойға ойлиға, ой ох адымның чибері. 30 тахпахты кӧглиге, олған позымның чибері. Ол минің ырым. Тун пайрамзар парғанда, сарнаан сарыным сарнап пирем. Сарнап полам ма, сабы-суба сарнап пирем. Тун пайрамға апарғаннарында, пісті апарғаннарында, піс анда сарнапс. Анда мин чахсы сарнам. Ам аны сарнап пирерге надо. Анда аттар чуртапчалар, анзы, анда прай кізі чон кӱлет тіп чағыннығ иді. Анаң аны сағын алғам анаң. Кӱмӱс чӧгенніг кӱрезім, кӧкте чазыҷа чуртирчай. Кӧліг киленін тӱстеннең, кӧгліг чуртасты чуртапчас. Кӧгліг, ну, анда чоннаң хада. Алтанып мӱнген тор иҷем, ах таа чазыҷа чуртирчай. Аба-аҷам чирі Хакасиям, аймах чирлерҷе сывыланча. Андағ сарын сарнадым. Ну, чахсы, чахсы. Андағ сарын сарнаам паза. Паза минің улуғым армияда полған, Германияда служить полчатхан. Ибде мин халғам, ол армияа парысхан, Германияда чӧрчеткен, аны сарнаам. Хулунда халған адыҷам, холлағда тартар ат ӧсті. Холымда халған олғыҷам, хурда хурчанар ир ӧсті. Анзын позым сағынып сарнапчам. Орайда халған адыҷам, ойлатта чӧрер ат ӧсті. Орайда халған олғыҷам, чирі соонға тарпас чӧрні. Германияда служить полчатхан паламны сағысха киріп сарнаам анда. Шу. Чир-чайаачы оңдайлығ кізі улуғларына кӧре позы прай ниме ӱгренче: тахпах саларға, кип-азах тігерге. Кызласта чурттығ 86 частығ Манифа Николаевна хайдағ ӧкер пағолар салча, хакас кӧгенектерін тікче, кибірліг чазанҷыхтар итче. Сірернің кӧрчем, пағолар на итчезер? Я, иткем, пағолар итчем. Кӧгенектер тіклеҷем, мындағ тадар кӧгенектері тіклеҷем. Мының алнында сапог ӧтіктер тікчең кізі холдаң, сапог тікчең охпын. Итчем андағ нимелер, тон тікчең охсым, итлеҷем андағ нимелерді. Ма, піди костюмнар тіклеҷең охсым, ир кізінің штаннарын тіклеҷең полғам. Чиит туста. Итлеҷем мин аны. Ам соонаң поғо иттім, мин кӧп поғо ит салғам. Пірее илігҷе поғо иткен полам, чонға поғо иткем, поғо итчең туста. Хойбалдаң ала парлаан, Пазадаң ала парлаан, мында Кызласовта. Палаларым, позым ікі пала ӧскіріп алғам. А палам палалары пар шо. А минің иткен холым ам мына пу хызымда халча. Ол итті, ит парча, не ол нимелерді ам шо. Ол синде частығ ползам, ӱттеглепчем ам даа. Итлеп охчам. Кӧрче, я. Я. А мына очкиліг ит парчам пу нимелерді. А мин кӧрчем, пу пабаларда кӧп ниме, таналар. Таналар, пу алындағы таналар, пу прай алындағы таналар. А мының алындағы таналар ол. Ол паға. Мынзы пастап иткен синің пуғың ал килді. Пастап иткен кӧр хайдағ таналардыр. Прай мының алындағы таналар пу. Пу таналар мыны. А минің улуғ чоннаң аллам мин аны прай. Минің улуғ чоннар полған ызы. Алында ол чонда полған ол нимелер. Мин оларды пуға итчетім танаң, олардаң аллам оларды. Олар ниме итпин сыхханда, меге айабаннар пиргеннер. Мин анаң палаларыма прай иткем, итлеп пиргем ол нимелерді. Ызырғаларын тоже хада итлеп салғам мына. Алындағы ниме тасталбазын. Чииттер прай ӱгрензіннер, итсіннер, кӧрзіннер аны. Анаң андар аны итлеп одырчам мин. Мин итчем одеяллар даа, матрастар даа итлепчем. Итлеҷем андағ нимелер. Подушкалар кізее итлеп сыйлаҷам шу. Итлеҷең полғам іди. Тыстанмас кізі одырып тыстанминчам, хыймырап ла чатыр. Ниме палғапчам мин. Ниме палғаҷам ох. Манефа Николаевна, а сірер нинҷе харындас? Піс тӧреп ӧскебіс сигіс харындас. Сигіс харындас полғабыс. Ам сигіс харындастаң чағыс хана халғам. Іҷем нимені мағат итчең, тон тіклеҷең, маймах тікле, сапогтар тіклеҷең. Анаң іҷемні хоостыра мин пурыстанчам ох идіп. Пола-пола ӱгренмӧкче. Анаң мында килгенде, ирге килгенімде, хаза инемні хоостыра ӱгреніп алғам. Хаза инем ноо ниме итсе, аны итчем. Аны ол итчетсе, аны хада итсем, мин ӱгреніп одырчам аны идерге. Хаза инемнең хада кӧп ӱгренгем тоже ниме идерге. Андағох ус холлығ полтыр Варвара Прокопьевна. Ус холлығ полза, чуртаста даа ниик поладыр. Итсе, читі паланы ӧскірерге оой ла нимес. Хайда ла тоғынминдір Варвара Прокопьевна. 45 чыл стажым, тіпче улуғ кізі. Ас сдавать полза, ас тартчаңмын пууныкта, хаптығ астаан тазыҷаңмын. Кӱстіг полғам, амды пір дее кӱчім чох. Элеваторға. Кізі читіспеҷең чатызында. А посха ла всё идерге. Анаң мин машинамны Абаканға апарғабын, сдавать поларға. Мині аларға мыннаң сельсоветтең справка пиргеннер. Ӱс-тӧрт туңмам кічіг, іҷем кирі. Мині чааға албайн, анда халғыс салған. А то чааға парылзачых машинамнаң хада. А ноға шофёр поларға хынғазар? А колхоз ысхан 39 чылда. Лесозаготовкада тоғынчатхам, мині аяаннар олар. Іҷем кӧп палалығ полған, мині колхоззар пирген Абаканға ӱгренерге. Анда тоғын килгем, ана, 39 чылда. Анаң 40 чылда, анаң 41 чылда, 43 чылда машина устаам. 3 чыл чӧргем, 3 чыл ба, 4 чыл ба. Кип-азахтар матап тікчеңзер, аннаңар чоохтап пиріңер. Мин кип-азах палаларыма мына магазиннең албаҷаңмын, позым тіклеем. Даже пальто, даже Ипчі кізі пальтозы тіккебін улуғларға, кізі дее ізенмес. Кип-азах кӧп тіккебін. Костюмнар тіклеем. А хакас кип-азаан колхозха тікчеңзер, я? Но, мин даже, ниме, сурынчаң на мағаа, мынау, спец тігерге совхозтағы, тікчеңмін колхозтағы. Спец. А хакас кип-азаан чи? Но, тадар кип-азағы кізілер сурынза, тіклеҷеңмін. Но позымның кӧгенектерім хайзына сыйлағлапсхам. Мына хоостаҷаңмын, мына мыны хоостаан кӧр. Хоостаҷаңмын. Но. Мында ла, я? Но, мында, а олай пілчеңмін хоостап. Вот. Мелейлер хоостаҷаңмыс. А кем ӱгретчең? А мин позым, минің іҷем ус полған. Пасха ниме тікчең, а мин аны тӧк позым. А вот хыстарым пірдеезі тіге чох. Тікпинчелер. А мині пірдее кізі ӱгретпеен, мин позым. Піди кӧместең улуғларыбыстың пілістері чітіп одырча, кибірлерібіс ундудылча. Сағам піс кидеркі чоннарға кӧгіп чуртидырбыс. Кибірліг чуртазыбыс кирек тее чох осхас. Че прай кибірлер тастал парза, чонның пос оңдайы даа чох пол парар нимес пе? Пӱӱнгі хысха хабарлар. Металлургтар кӱні таныхталар таңда Соян городта. Ӱлӱкӱн 12 час кӱнӧрте Альянс кинопарк хыринда пасталар, анаң 7 час иирде пайрам Пӱдірігҷі стадионда узарадылар. Мында городтың чуртағҷыларын паза аалҷыларын Москвадағы чылтыстар ӧріндірерлер. Чайғы спартакиадада аралазар ветераннар ӧмезі тӧстелче. Волейболҷа таллағлығ марығлар таңда Хобачарда пасталарлар, анда тӧрт команда аралазар. Соонаң баскетболҷа паза кічіг футболҷа марығлар иртірілер. Позы спартакиада физкультурник кӱніне чарыдылып, 27 августта Саяногорскта иртер. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар.